Nyob zoo tsoom phooj ywg mos tshua txhua leej txhua tus nyob rau saum huab cua na. Cov phooj ywg, hnub no kuv yuav tuaj tham me ntsis txog ib tug qaib poj, lub hu tias ib tub lauj kaim yias no na. Mas vim cas thaum ub lawv ho muab qaib poj hu tias ib tub no thiab na? Ib co lus tias qaib poj, ib co Thaib, Nplog lus tias kaim yias, ib co lus tias ib tub no na. Ib tub no mas nws, tus lau qaib poj no mas lawv rau lub npe hu li ntawd xwb. Ces nws kuj yog ib tug keeb kwm ntawm lau qaib poj uas ntaus mob ntaus dam ntaus dhia npaum ub npaum no li. Ces nws nplai ko taw mas yog nplai ko taw uas ko taw, ko nplai phan lam na. Ces tas los kuj muaj ib tug phooj ywg nyob rau sab Meskas, nej kuj sau ntawv los nug kuv hais tias, ua cas qaib poj no feem ntau twb tsis yog cov nplai ko taw uas ko nplai phan lam na, ua cas nej mus nqa qe tim Nplog teb los yug es ua cas tau cov me nyuam qaib ko taw ua ko nplai phan lam lawm no na yom. Tiam sis nyob rau ntawm tus no lawv hais tias nws kheej ko taw yog ko nplai phan lam no na. Ces nej ua zoo saib ntawm ces kaum kuv yuav tso nws kheej ko taw me ntsis me me rau ntawd. Tus lau qaib ces yog tus xim uas kuv tso rau ntawm daim naj profile no na. Ces no txuas ntxiv no peb mus sib paub txog ib tub no nws yog tus qaib los li cas thiab nws ntaus li cas no na. Ib tub no nws yog ib tug qaib poj xim liab, nws muaj cov txaij dawb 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 nyob rau ntawm cov ntsis plaub, lawv hu tias lais doj npau tas no. Npau tas no ces nws yog xaim phas no phab mab npuaj rau xaim nkoj na, tus no duj loj loj duj zoo qaib qi taub tsawv zoo na. Ces nws yog qaib, nim no keeb kwm ces nws yog xaim nkoj uas nim no muaj suab nrov npe nyob rau Thaib teb ntawm, xws li yog tus caub xij pem neej 481 na, lawv rau 481 no na, nyob rau ntawm lub xub xis phis. Ho phab mab no ces nws yog tus cov phab mab uas mej xas liam 100 percent na yom. Nws lav xab nab xis xoo ntawm nws sib ncaws nws yog qaib thaub qab ntaus pauj kheej nab, hnyav hnyav ntaus kheej nab, lam loj loj ntaus nim no cov uas xeb ntawm ntaus caj dab thiab ntaus qwb txwm zoo zoo, ntaus nim no qhov toj na. Thiab nws dhau qhov ntawd nws kuj ntaus phem xam liaj nyob rau nram uas nim no caj dab me sib txuas ntawd los mus rau ntaus phem kab dwaj. Kab dwaj no ces yog ntaus nim no qab caj pas na. Qhov tseem ceeb tshaj plaws yog nws li lam loj heev, nws thiaj li yog qhov uas nim no teeb meem hais tias nws ntaus tau tus kub tuaj xub ntawm dam thiab dhia zoo heev no. Tus no lawv hais tias nws muab me nyuam zoo kawg nkaus li txog cov me tub me nyuam tom qab. Nws muab tau cov me nyuam xim xoo yoog nws kawg nkaus li thiab. Phooj ywg, tus lau qaib poj uas nim no ib tub no na, lawv hais tias thaum ntawd lawv kuj muab nws ua zoo saib no, nws yog ib tug qaib uas tsis muaj plaub caj dab ntev, plaub ko tw tsa, tiam sis nws tsis muaj ko tw ntev ntev na, ces nws thiaj li yog ib qho yeeb yam phij xej uas lawv hu hais tias qaib poj. Ces cov qhov keeb kwm mus los hais tias lawv hu hais tias ib tub lossis yog hais tias nim no npau tas no ces nws yog tus qaib poj no nws muaj cov plaub txaij txaij zoo li uas txaij dawb txaij dawb na yom, nws zoo li uas nim no ib tub no na, doj npau tas no na, ces lawv thiaj li hu hais tias ib tub. Nyob rau hauv tam las qaib sib ncaws lawv kuj hais tias kheej kam nplais no ces nws yuav ua rau nws ntaus dam ntaus nim no kuj tuaj xub ntshai. Qaib poj no feem ntau mas nws tsis tshua sib ncaws, nws nyiam nyob ib leeg, nws nyiam nyob tham mab das li tej poj qaib. Pom tus poj, pom poj qaib sib ncaws los nws tsis yog hais tias mus ncaws ntxiv, nws mus cheem kom poj qaib tsis txhob sib ncaws xwb. Ces yog no lawv kuj tsis tshua muab nws coj los xob sib ncaws heev, tiam sis lawv tu thaum twg lawv coj mus sib ncaws ces nws ua rau nws yeej tas li xwb. Thaum twg muab nws ntes coj los da dej ces ua rau nws yuav muaj lub suab quaj suab nim no cuab na zoo li tus poj qaib yom. Ces tus ib tub npau tas no nws yeej tag nrho los mus keeb kwm nws sib ncaws yeej tag nrho yog xya faib na cov phooj ywg. Xya faib ces nws yog cov yeej uas tsis dhau dej plaub tag huv. Thaum ntawd lawv thiaj li tau muab nws coj los ua laus txiv. Ces tus lau qaib no lawv kuj tsis sau tseg hais tias nws ntaus faib thib ib no las qha npaum cas, faib thib ob no las qha npaum cas. Lawv kuj sau los txog li no ces lawv ho mus sau ntxiv qhov hais tias tus lau qaib no nws muab tau me nyuam thawj thawj phaum ntawd yog 60 tus, lawv muag pais rau txhua txhua lub xeev nyob rau teb chaws Thaib, feem coob yog nyob rau sab Ix Xam na. Ces cov me nyuam thawj thawj xus no nws muaj plaub xim xam sib txawv, xws li hais tias qaib poj liab, qaib poj txho, qaib poj xim nim no lawv tias xim kas fes lossis xim nab tas, thiab nim no qaib poj dub ib tug. Nws muab tau cov xim xam sib txawv npaum li no. Ces yog no cov me nyuam txhua txhua tus npawg kheej los yeej hnyav thiab zoo, ib ce nqaij los zoo xum xuaj heev. Ces nws kuj xim xoo zoo nkaus li qaib xeev ngos, tiam sis yeej tsis qeeb li qaib xeev ngos. Tam sim no tus lau qaib poj no, ib tub npau tas no nws tau tag sim neej xyoo 2554 mus lawm. Ces tam sim no yog 2667, ces nws twb tuag los tau 13 lub xyoo dhau los na cov phooj ywg na. Ces nws lub hnub nyoog tag nrho yog nws muaj 11 xyoos. Ces tus no kuj yog ib tug lau qaib uas keej, lawv muab zwm cia rau lawv li keeb kwm qaib sib ncaws. Ces no hnub no kuv coj tus no ib tub no coj los rau peb sawv daws sib paub tswv yim hais tias nws, sib paub ua ke hais tias nws yog keeb kwm ntawm cov qaib poj uas kheeb kas nplais, keeb kwm kheeb kas nplais ntau dam ntau dhia ntau lov no los rau peb sawv daws paub li no xwb. Es txawm tias muaj qhov twg ho tham tau tsis zoo heev no los nej cov phooj ywg zam lub txim na, leej twg tsis nyiam los txhob mloog thiaj tsis mob mob siab na. Ok, sib ntsib li no peb mam sib ntsib dua nyob rau lwm lub sij hawm nej tsoom phooj ywg.